Familija si u Bosanski Lonac. Bosanski Lonac. Jede ona. Možeš ti popraviti. Kako si sirota? Pa baš, treba da spiznim dviđan, treba. Treba ovako da pjesaš maka, kore, jogurt, jaja. No šta ti? Ajde mi glede malo svijet, da neće. Preko. Rezan. Duške po cice. Kupovali smo mleveni. Pojavao sam bili na ovim korama. Prvi riši na vanju šećer. Riši na vanju šećer. Žena sam što ima dosta vanju šećer. Ja njega volim kolačima, a ne volim da nas. Ja što je pre nas, on šupi sa vremena mi vidiši na kolač. Da, to pravi sa studentima. Sve su dobro to pravi. Samo jede čokolade. Šta su čokolade? Da, to samo to. Ne punjaju. Jesu ti. Da. Šta pravi sa ono sprijeti? A to je debo? Ima rekla? Se da plaćaju kušati u... Drugi jednom ja ne idem. Na vas, joj.